Hello, teˇ g'aˇ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ, September ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, htawˇ laˬ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 20 awˬ tawˆ ehˉ 6 leh 7 hpehꞈ ve yoˬ. 20 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 6 leh 7. G'uiˬsha lehˬ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ chi beuꞈ ngaˬ g'a shiˍ peuˬ. Yawˇ ve daꞈ kehˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ htaꞈ g'aˇ va leh, teˇ hpaˍ hpaˍ iˉ mvuhˇ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve yoˬ. 1831 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ mvuhˇmiˬ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Alexis meh ve teˇ g'aˇ, oˇ ve teˇ co oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui US Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ chi maꞈ k'aw ma awˬ hk'oˆ uiˍ taˆ la jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e taw taw mvuhˇmiˬ kawˍ ve maˇ maw jaˇ sheˍ kaꞈ uiˍ la mvuh la g'a ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw ca g'aꞈ henˇ ve yoˬ. US Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve hpu ca shi ca ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ henˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ henˇ g'aꞈ ca ve, uˉ peunˍ ve teh ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ nyi leh g'aꞈ henˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ miˬguiˬ hawˉ laˇ tsuhˇ hk'aw tawˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shehˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ g'aꞈ henˇ g'aꞈ nyi ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve maˇ heˆ law ceˇ. Ca ca maˇ g'a. Hk'e te leh shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ gaˬ leh yawˇ bon yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo, bon k'awꞈ bon yehˬ ve k'aw jaw awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ ca mawˬ ve yoˬ. Oˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ 1800 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve chaw, yawˇ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, yawˇ hui hpu shi mawˇ jeˬ, yawˇ hui ve geh lo cawˬ ve paw sha ve awˬ ceuˬ pa taw maˇ heˆ law. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aˬ miˍ ha hk'a shuˍ yawˇ hui geh lo beuˬ toꞈ chehˇ ve pa taw, yawˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la ve law. Chi hk'e maˇ hpehꞈ ve teˇ nyi gaˬ k'o lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi ci k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw 19 century, 1800 hk'awꞈ hpaˆ leh 1900 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve missionary saˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo k'ai leh, saˍsaˍnaˍ kanˉ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Awˬ k'oˆ kaꞈ yawˇ hui ve hpu dollar awˬ hk'oˆ kaꞈ, In God We Trust tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo yehˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ chi teˇ peˆ tiˉ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e le. Awˉ lawˉ peuˇ ve သမ္မတ president lonˉ hpehꞈ ve George Washington kaꞈ yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi ve maˇ cawˬ k'o, miˬguiˬ chi teˇ maˬ htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ k'ai tuˬ awˬ pon a shu kaꞈ te maˇ g'a ceˇ. G'uiˬsha leh Liꞈ hpu chi ve cawˬ htaˇ hehꞈ, mvuhˇmiˬ chi htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ te g'a ve. Chi pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawˍ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh kawˍ ve pa taw, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ super power naˍ baꞈ teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh hk'a leh henˇ yuˬ chehˇ k'o, uiˍ k'ai tuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ maˇ teh-o leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ-o k'o tiˉ k'o lehˬ, ca k'oˆ maˍ laˇ maˇ g'a-o le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve chaw k'o, naˍ baꞈ teˇ ve chehˇ kuiˬ lo chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yawˇ htaꞈ a yeˇ maˇ taˍ ve chaw k'o, G'uiˬsha yawˇ a yeˇ maˇ taˍ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Yaꞈ pa yeˇ hkui Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, bon hk'awꞈ shiˉ hk'awꞈ hk'a dehꞈ ha lehˬ G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ tuˬ loˍ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, naˍ baꞈ teˇ mvuhˇmiˬ lehˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ ve hpehꞈ chehˇ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ chi, G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ a ve le, Chiˇ mvuh ve liꞈ 20 awˬ tawˆ ehˉ 6 leh 7 yaꞈ sheh g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ chi beuꞈ ngaˬ g'a shiˍ peuˬ. Miˬguiˬ jawˇmawˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve k'o, yawˇ ve mvuhˇmiˬ kawꞈ ve chi uiˍ la tcuh ve aˬ. Hkunˉ hkanˇ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ jaˇ ve, yawˆ yan puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ na puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ jaˇ ve, Daˍviˆ ve awˬ co htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw peu-eˬ mvuhˇ nyi ha pa hk'e le te hpehꞈ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ Daˍviˆ ve k'aw jaw, Daˍviˆ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo Meˍsiˉyaꞈ tawˆ la tuˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve ngaˬ hui piˇraˍmiˆ k'oˆ hk'e le cheˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ-oˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ ve, yawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ kaꞈ, awˬ tawehˇ suhˍ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ leh iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ va ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. A shu teˇ co-e paˉ k'o, iˉ mvuhˇ lawˬ maꞈ bawˆ ve, iˉ mvuhˇ maꞈ bawˆ ve, iˉ mvuhˇ lawˬ cawˬ laˇ k'o, chi awˬ shaˍ maˇ k'o shaˍ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ nuclear tehꞈ k'oˆ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o, mvuhˇmiˬ lonˉ naˍ baꞈ teˇ chehˇ a ve chi pa taw, chi teˇ ceuˬ chi awˬ miˬguiˬ aꞈ te luˬ tuˬ sha jaˇ ve pa taw, maˇ g'a cawˬ tuˬ, maˇ g'a te tuˬ, haꞈ shaˉ tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a jehˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nuclear laꞈ caˉ cawˬ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve. Chi ve htaꞈ cuˇ leh mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh teh te leh, teˇ hpaˍ k'o, g'aˇ hteꞈ paw sha la tcuh leh, paw sha ve chi aꞈ cuˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te chehˇ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw maˇ jaˇ ve ngaˬ hui hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ, paw sha jaˇ ve yoˬ. Paw sha ve ca k'oˆ k'ai maˇ peuˬ. Paw sha jaˇ ve aꞈ cuˇ leh mvuhˇmiˬ uiˍ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te chehˇ ve. Teˇ hpaˍ k'o, laꞈ caˉ aꞈ cuˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te chehˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh science k'oˆ ve, teˇ hpaˍ piˍ nyaˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ laiˉ ceuˬ te tawˆ ve aꞈ cuˇ leh, oˇ ve awˬ hk'eun hk'aˇ te tawˆ ve aꞈ te tawˆ puiˉ ve chi aꞈ cuˇ leh, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve hpehꞈ la tuˬ te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ teuꞈ awˬ taꞈ teˇ taꞈ taꞈ tiˉ k'o g'a tuˬ yoˬ. Nuclear cawˬ ve pa taw uiˍ ve mvuh ve g'aꞈ teˇ hk'ehꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hpu shi paw sha jaˇ ve pa taw uiˍ ve mvuh ve g'aꞈ teˇ hk'ehꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve pa taw uiˍ ve mvuh ve g'aꞈ teˇ hk'ehꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ g'a ve chaw G'uiˬsha ceh tiˉ law. G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te leh mvuhˇmiˬ kawˍ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, chaw yaˇ ca te luˬ maˇ g'a, chaw yaˇ ca te paˆ maˇ g'a ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hpehꞈ bawˬ tuˬ yoˬ, g'aˇ dawˇ haˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ maˇ shiˍ ma mvuhˇmiˬ k'o uˉ peunˍ ve teˇ ceuˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ ceuˬ, Lawˇ mvuhˇmiˬ teˇ ceuˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ k'o teˇ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ pa taw jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi maˇ daꞈ-o ve laˇ k'oˆ ve chi na nyi hkawˇ cawˬ la ve. Maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha awˬ yawˇ leuˆ yuˬ-a ve jawˇmawˇ htaꞈ cuˇ leh mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ca chehˇ ve chaw k'o, hk'aˬ tiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw kaꞈ yawˇ k'awꞈ chiˇ uiˍ k'awꞈ chiˇ mvuh g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Heˍbrehˇ chaw awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve, yaˇ paˍ ehˉ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ peuˬ k'o uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la tcuh ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw, Hpaˍrawˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ lehˬ zuhꞈ maˇ chi htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Hpaˍrawˇ ve zuhꞈ maˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ piˇ leh, oˇ kaˬ lo yawˇ zuhꞈ maˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve hk'a shuˍ k'awꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ g'a ve, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw mvuhˇmiˬ lo chehˇ-a ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw htaꞈ G'uiˬsha yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ g'a ve shaˉ hkiˆ Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Heˍbrehˇ chaw awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve Moˉseˍ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh cuˇ yiˍ caˇ tuˬ henˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh tcuh taˍ ve yoˬ, te g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ ceˬ te leh shu hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw Daˍyeˍlaˆ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ, Meˍdiˆ mvuhˇmiˬ, jawˇmawˇ shehˆ co-e awˇ co-e hk'a gaˬ co zuhˬ ha zuhˬ ve a maꞈ lonˉ g'a hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ awˬ lo chehˇ-a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Shu mvuhˇ miˬ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui oˉ k'oˍ maˇ pui, shu mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ htaꞈ yawˇ maˇ cuˇ. Yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hui oˉ k'oˍ pui leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, Daˍyeˍlaˆ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ, Meˍdiˆ mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, a maꞈ lonˉ hk'a dehꞈ hpehꞈ la taˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ shu hpehˇ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Neˍhaˍmiˆ kaꞈ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ Shuˇsaˍ hawˉ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw jawˇmawˇ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ e leh laˇ venˇ k'awꞈ gu tuˬ lawˬ ve a hkaw anˬ g'a ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu te htaˇ oˇ kaˬ lo yawˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ chehˇ leh te tuˬ ve a hkaw anˬ g'a ve k'oˆ ve chaw, Neˍhaˍmiˆ kaꞈ Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ a ve, shu mvuhˇmiˬ lo chehˇ a kaꞈ, yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve pa taw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi, uiˍ la mvuh la ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi, chaw yaˇ coˇ caˇ ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve maˇ heˆ. Paw sha ve awˬ hk'oˆ cawˬ ve maˇ heˆ. Laꞈ caˉ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ceuˬ ehˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ maˇ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui kawˆ chehˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui chehˇ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e ve k'o G'uiˬsha chaw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi ma awˬ kaˍ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve lehˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ ve pa taw maˇ heˆ, ngaˬ hui cheuˬ leh pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ htaꞈ yawˇ ga piˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ taˇ hpehˇ k'ehˆ mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma yeˬ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. A pehˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui awˬ pon nawˬ te laˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ma uiˍ puiˉ ve laꞈ caˉ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, maꞈ moˍ maꞈ cuˇ, hpu shi mawˇ jeˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ lo gaˬ g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve ceh tiˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu yawˇ awˬ to nyi ma maˇ dawˇ uiˍ maˇ gaˇ uiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui chehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'a k'ai g'a laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, gaˇ yawˬ maˇ g'a pawˍ tuˬ, shu htaꞈ maˇ g'a htiꞈ tuˬ, maˇ g'a hk'aw tuˬ maˇ k'oˆ, lawˬ k'aˇ ha k'aˇ iˉ kaˆ nawˉ po teˇ hpaˍ hk'aw lo k'ai leh ngaˇ ca ve ngaˇ biˇ ve teˇ hpaˍ g'a te ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ jehˇ g'a ve hk'e, g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ maˇ htawꞈ maˇ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a pu lonˉ teˇ g'aˇ, a pu lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ nyi le le teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htawˇ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ hk'oˆ muiˬ shu vaˇ shu piˇ laˇ sheˍ. Chi caˬ hu caˇ paˍ hk'oˆ hpuˇ la maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ca caˇ g'a caˇ paˍ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le biˇ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Covid a naˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haˆ haˆ na la leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo yaꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ mehˍ.